Monday. It's National Heroes Day. Wait. National Heroes Day on Monday, so the quiz will be on Tuesday. I'll just have the diuretics for the quiz. Let's separate the quiz for the chapter 17 na antihypertensive drugs. Okay, so let's continue. Again, we have our diuretic agents. For the past few meetings, we discussed about hypertension, and also we started our discussion yesterday with the diuretics. Ang natapos ko, we have the carbonic anhydrase inhibitors. From the name itself, you will know the mechanism of action. They are inhibitors of the enzyme carbonic anhydrase, which is very much visible in the kidneys and also the eyes, and that explains the use of the drugs as diuretics, and also we have the two here used for glaucoma. Okay, so that's the acetazolamide or zolamide and brinzolamide. And then we also had our discussion yesterday with the loop diuretics. They are the high ceiling diuretics, meaning sila yung powerful and the person will really have a very large volume of urine when they are taking loop diuretics. And then our our prototype drugs, we have the furosemide and actually the ethacrynic acid, but the ethacrynic acid is not available now on the markets, in the market kasi very toxic siya, especially sa kidneys. So I guess we ended here, and then we will be starting with our thiazides. This is the third group of diuretics that we have. Now, ang inyong tandaan kay thiazides, ang prototype nato si HCTZ, si hydrochlorothiazide, and just like the loop diuretics, they are derivatives of sulfonamides. That is why automatic when we are talking about the toxicity of the thiazides, included din ha ang allergic reactions or ang Steven-Johnson syndrome. And then we have a lot of thiazide diuretics compared sa KAIS and sa loop diuretics, no, gamay raman gagtong loop ug ang KAIS, pero kani medyo daghan, but you will know them sa ilahang ending sa name. Most of them ends with thiazide sa ilahang pangalan. Nalang tay few exceptions like chlorthalidone, indapamide, metolazone, and the kinetazone. Those are the exceptions. Another thing that you need to remember when we are talking about the thiazide diuretics is the part of the nephron where they take their action. And that is the distal convoluted tubule. Sa loop diuretics, actually, the same naman good, they will inhibit the sodium chloride transporter para ma-inhibit ang reabsorption ng sodium and chloride. But loop diuretics act on different part of the nephron, and that's the thick ascending limb of the loop of Henle. While sa thiazide diuretics, distal, DCT, distal convoluted tubule. So dira siya nag-act atong mga thiazide diuretics. And what's the difference sa ilahang effects ni loop diuretics, since gamay lang ang reabsorption sa sodium sa DCT, so mag-expect pud ta na ang iyahang effect will not be the same with the loop diuretics. Very powerful si loop diuretics. Kani modest lang ang iyahang effect, modest lang ang increase sa sodium chloride excretion. But nevertheless, there will be potassium wasting gihapon, and since there is potassium wasting, it can lead to the hypokalemic metabolic alkalosis. There will be increase in the pH of the blood due to the decrease in the potassium. So inyong tandaan, pag daghan og potassium, it can lead to acidosis, mubaba ang pH, pero pag mubaba ang potassium level sa blood, there will be increase in the pH. We call that alkalosis. Okay, and then unlike the loop diuretics also, ang loop diuretics class, it can increase calcium in the urine. So pwede ma-excrete ang daghan nga calcium, but this time for the thiazide diuretics, there will be decreased in the urine calcium. Mubaba ang pag-excrete nato kay calcium, baba lang ang amount ni calcium sa urine. So asa ginagamit ang atuang thiazide diuretics? We have here the hypertension. Syempre, diuretics are really used for hypertension and heart failure. That's the two uses.
common uses ni diuretics. Whatever diuretics ang ginagamit nato, they can be used for hypertension and for heart failure. But we have additional use for thiazides alone here. We have first the nephrolithiasis. So what do you mean by nephrolithiasis again? Kidney stones. Okay, kidney stones, or do not be confused ha, kasi we can also call kidney stones as urolithiasis. Okay. Parehas lang na sila. Whether you use nephrolithiasis or urolithiasis, we are talking about kidneys or renal stones. So, nadyo people class na stone former, that is genetics, that is determined sa ilahang genes. So, stone former sila, magkaroon silang stones sa kidneys, kuwaon ang stones after some time, magbuo na sad sa mga stone former gid na sila. Pero daghan po tag cases sa kidney stones tungod sa diet, sa lifestyle, or sa mga tambal nga ginainom. Now, paano nato tambalan ang kidney stones? Pag gamay pa man gud ang kidney stones, we can just give drugs like diuretics para maihi nila ang kidney stones, just like the thiazide diuretics, pero that will be painful for them ha. Kasi imagine that's a solid substance and then muagi sa urinary tract, medyo painful. Pero pag dako na class ang kidney stones, dili na siya matabang o paihion lang ang patient. So ano na siya, surgery. So i-remove yun ang kidney stones through a surgical process. Now, let me ask you, are you familiar with saan ginagamit nato karon 10 halamang gamot? Kalimot sa pangalan. Sambong, ma'am? Sambong, yeah, sambong. I am actually, ang nasa akong mind, ang iyahang scientific name, Blumea balsamifera, but I don't want to use the scientific name. I forgot the common name. Okay, sambong, Blumea balsamifera. Kasi gamit anak class. Anyone? Diuretics, ma'am? Diuretics? How about the others? Sambong? That is considered a drug na kasi appeal naman siya sa 10 halamang gamot. So naana na siya yung mga studies na proven na sila for those disease nga nakabutang. So si sambong is not really diuretics. That is not really considered as a diuretic, but instead a drug for nephrolithiasis. Para na siya sa nephrolithiasis. To treat urolithiasis or nephrolithiasis. Para na siya sa kidney stones ang sambong class. Dili gyud na siya kasi pag mayingon magkag diuretics, we mostly associate diuretics for hypertension and other cardiovascular disorders. Pero si sambong is specific for the kidney stones. So if ever the person is diagnosed with kidney stones and then the stones are actually mga gagmay pa, pwede rin na siya mag-take og sambong. Okay? Oo, after, nadyo mga cases na after surgery, nagikuha ang kidney stones nila, magbalik siya. Kana sila na mga people are really stone formers. Stone formers gina sila na magsige na lang og surgery kay kuwaon ang ilahang kidney stones pero after some time mabuo na sad. So ano na sila, genetics sa genes na nila. Expectorant, antidiarrheal, and antispasmodic, those are just additional uses of our sambong, but the one that is being approved by the Department of Health is treatment siya for kidney stones. Urolithiasis. Kidney stones or urinary tract stones. And you can actually use the sambong if you have like UTI. Naman siya diuretic nga effect, pero dili siya comparable yung diuretic effect to that of the
loop diuretics and the thiazide diuretics, pero it can still increase your urine volume, pero mas ano yun siya dito sa kidney stones. Yalo yung patient pag magsigig surgery. Ang anesthesia ana. Bugbog ang lawas ana sa anesthesia. So, since maka-reduce siya o maka-increase siya og urine volume. So, pwede po siya, tama na siya. It can be used for UTI. Sa UTI manggod kailangan manggod ka magsige pud ka og pangihi dapat para sa imuhang ihi man god you can wash out the bacteria nga naa sa imuhang urinary tract. So that is one reason why we can use sambong for that. Hindi man pud good necessary nga diuretics gyud ang imuhang inumon kasi remember kaning mga drugs nga akong gina-discuss sa inyo nga diuretics, they are powerful diuretics. So daghan kayo imong maihi ani and you might be dehydrated. So sambong can be used for that. And it can reduce high blood pressure in some extent pero not comparable again with these diuretics that we are talking. Kung after surgery, maintenance, other people class actually really use that one as a maintenance in the form of tea. If you go to supermarkets, sa mga pharmacy, na-adjud tayo sambong tea na ginabaligya. Yeah, it takes years for stones to form, and as time goes by, nagadako pud na siya nga nagadako. And that will be very painful if naana siya ma-block na mga passages, mga duct dito sa ato ang kidneys. Painful na sila. Yeah, sambong leaves. Daghantag tea sa sambong sa mga supermarkets. I have seen a lot of that. You can use that one for UTI. Okay, and another use for our, let's go back sa ang thiazide diuretics. We have the nephrogenic diabetes insipidus or the NDI. Actually, duha ni sila kabuok, central diabetes insipidus o nephrogenic diabetes insipidus. Wala pa available na dosage form na sambong. Na-available na dosage form sa sambong. If you have your internship sa mga pharmacy, you will see there a lot of sambong naka-tablet. Naapoy, if I'm not mistaken, ay naka-capsule. Ang pirmi lang na ako makitaan kay sa mga mall, manggod, sa mga supermarket, naka-tea siya. So tea is another dosage form. Ano ang mga available sambong leaves. Okay, let's talk about NDI, amoy leaves. Ang NDI class, that's a rare kidney disorder. Rare. I want to write sa screen. Kung ganahan dyan mag-discuss, hindi ko masulat. Wait lang. Okay, this one is a rare kidney disorder involving the vasopressin. Not double S. One S only. Involving the vasopressin, that's the name of our anti-diuretic hormone. Okay. So daghan ta klaseng hormone, natay hormone nga anti-diuretic. Kasi kailangan manggod nato i-balance class ang water sa ato ang body. Dili pwede nga tanan na lang pud water atong iihi. So atong body gina-regulate na siya through the release and the action of the ADH or the anti-diuretic hormone, or that's what we call the vasopressin. Okay? So kinsang naga-release aning ADH? It's the pituitary gland. Now, for people having nephrogenic diabetes insipidus, the problem here kay ang kidneys. They are insensitive to the effect
of the antidiuretic hormones. Meaning these people have enough supply of the antidiuretic hormones, but their kidneys are insensitive to the hormone. Meaning dili maka-act CADH kay naay problema sa kidneys. So mao na siya karon nga kung dili maka-take og action si antidiuretic hormone, mo na inyong na-research nga they have large volume of urine. So unsa ang mga signs and symptoms of this disease, NDI, nephrogenic diabetes insipidus? Syempre, they have polyuria, meaning magsigi silag pangihi, and tungod kay sige silag pangihi, they will also have polydipsia, meaning this is excessive thirst. Pero may pud sila uhaw. If dili man gud ni siya matambalan, the person might experience dehydration. And then remember, dehydration can lead to death. So that's our problem with the nephrogenic diabetes insipidus. It has nothing to do with the diabetes mellitus. Let me correct that. Diabetes mellitus is problem with the insulin. While diabetes insipidus, ano man gani siya, we are talking about the fluid here. Pag diabetes mellitus, since daghan kag sugar, mellitus refers to the viscous blood because of the presence of sugar. Even urine has the presence of sugar. That is what we call mellitus. Mona diabetes mellitus. But when you say diabetes insipidus, from the term insipid, meaning it's like clear, tawag kanang dili siya viscous, mura lang siya og water when it comes to consistency. Kasi we are referring here sa urine. Since sige silag pangihi, katry mo anang magsige mog inom og tubig, kadugayan dili na yellow ang inyong ihi, maputi na siya. And ano na siya, devoid of other materials that make it viscous or mas viscous, like the ions. Kama sige na kagpangihi, kulang na siya, murag tubig na lang na siya tanan, so mo na siya insipid or insipidus. Mo na ilahang kalahian. Now, mao na nga akong pangutana sa akong recitation, kay nga nung gamiton man nato si thiazide. Remember, our problem here is daghan ilang ihi, magsigi silag pangihi. And remember that thiazide is a diuretic. Ano trabaho sa diuretic? Magpaihi. So, can you see the irony? This one is a diuretic. Ato ang tambalan tuwang tao nga nagsigig pangihi. Mo na siya ang akong question sa recitation. So, what have you read? What have you read about why are we going to use diuretics, the thiazide diuretics, for the condition nephrogenic diabetes insipidus? Sige, unsay nabasa ninyo? Let me read. People experiencing diabetes insipidus is caused by improper response of kidneys to the antidiuretic hormone. Due to this, it decreases the ability of your kidneys to concentrate the urine by removing free water. The thiazide diuretics act as a drug that increases urine production. Its mode is that it blocks sodium and chloride salts from being reabsorbed and being excreted along with the urine. Water usually follows sodium, so if there is more sodium is excreted, more fluid is being excreted also. This explains the diuretic effect. That's the diuretic effect of the thiazide. Now, how about its effect sa nephrogenic diabetes insipidus? Decrease the volume of urine, decrease urine volume, decrease urine volume. Kaya naman siya nag-decrease of urine volume? Na diuretic man siya. Ano akong gusto mo lang akong pangutana, why? Gina-inhibit niya ang sodium chloride cotransporter or DCT. Okay, that's the mechanism of action of the thiazide diuretics as diuretics. As diuretic na niya nga mechanism of action, inhibit din na niya si sodium chloride transporter in the distal convoluted tubule
para sodium will stay in the urine, at the same time water will also stay in the urine, dili siya ma-reabsorb sa body. That's how it acts as diuretics, as diuretic. Pero paano sa nephrogenic diabetes insipidus? The person here sa NDI is experiencing polyuria. Magsige na noon siya pangihi, tapos daghan pa jud ang ginaihi. So why give the person diuretics? That's the irony there, that I want you to discover why we are using the thiazide diuretics for this. It decreases the urine volume. That is actually true. That's the irony there of the thiazide diuretics. It's used as a diuretic, but when you use that to person with nephrogenic diabetes insipidus, somehow it decreases the urine volume. That's how it helps the person. But how? Reduce polyuria and increase urine osmolality, decrease urine volume in the absence of ADH. And therefore you pee less. Okay. Parang substitute. Fast from thiazide diuretics can reduce the rate of the kidney filters blood, which reduces the amount of urine passed from the body over time. Actually, tama man yung answer, makababa siya og urine volume. Pero when you look at it, that's actually the effect of the thiazide diuretics that until now we can't really explain. Watch na answer dira, we cannot explain why nganong kung sa NDI siya ihatag, baliktad iyahang effect. So natay mga theories like that ang thiazide diuretics kay pwede siya mag-reduce sa ma-filter nga blood sa kidneys. Those are just theories. Pero tama na siya, Marian. Ang answer din ha, unclear. The explanation until now is unclear. Wala akong gusto makita dito sa inyong answer. Na may trust issue sa inyong mga gibasa. Unclear pa siya hangtod karon class. Di ko katoo, ma'am, nga unclear siya. Muna siya nga kung gusto magkita dito sa inyong submission sa Schoology. Muna, unclear yun siya until now. Wala pa siya evidences. Ngano yun? Ngano? Basta they just know na thiazide diuretics can be used for nephrogenic diabetes insipidus. Kasi somehow na siya ironic, paradoxical na effect na mubago iyang effect, instead na mahimo siyang diuretic, pag ang person ay NDI, mabaliktad ang iyang action. Pero kung pangutanon mo buhay, it's still unclear until now. Meaning wala pa siya explanation. So bas hindi puhon-puhon mahimo na mo registered pharmacist ka mo ang gusto mag-study anak, gusto ninyo pangitaan o mechanism of action ngano man gyud mo baliktad iyang effect kung ihatag siya sa persons with NDI. Mao na itong problema sa mga naay trust issues. Nagbasa na gani di pagid mo to sa ibasa basi mali. Yeah, wala pud mo nag-chat sa ako mellitus ba to or insipidus. Yeah, PubMed man dayon yung gibasa mo nito sa PubMed. Nakatawa ko sa inyo ha. Ano lang ito siya, very simple na question. You just have to tell me that the reason why we use the diuretics, the thiazide diuretics for NDI is unclear. wala mo nagatuwa sa inyong ginabasa. So that's Pero that is actually good na dili mo dayon mo to sa inyo magibasa. Mag-research pa mo og lahi. Pero if tanan ninyong nabasa mo ingon nga unclear, mutuo na gyud mo ana class nga unclear gyud na siya hangtod karon.
Okay, so I hope na klaro na you are familiar now with the nephrogenic diabetes insipidus. Okay, so let's talk about the toxicity. So ano na siya sa inyo? Lesson learned. Toxicities class, we can actually use the abbreviation hypergluc for the toxicity of the thiazide diuretics. Meaning hyper ha, makakos siya hyper. Ang G here stands for glycemia, hyperglycemia. Tapos L there stands for lipidemia, so hyperlipidemia. U is uricemia, hyperuricemia. And C here is hypercalcemia. So, makataas siya og blood glucose, makataas siya lipid level, even the uric acid and the calcium in the body. So, actually, katong study nila Isobel na anti-diabetic activity sa ilahang rambutan, kung magbasa mo og mga different studies sa Google Scholar or sa ProQuest, actually na ay mga studies na they use hydrochlorothiazide in inducing diabetes sa animals. Kasi side effect manggod na siya ni thiazide diuretics na after long exposure to the drug, mag-develop og hyperglycemia ang person or ang ilaga nga itong ginagamit. So that's the same thing with the lipidemia, uricemia, and calcemia. Mag-hypercalcemia ang patient kay mangihi siya no, urine, sodium, potassium, pero dili man gud ma-appeal si calcium pag thiazide diuretics atong ginainom. So si calcium will stay in the body, and kung mudaghan na siya kayo, it can lead to hypercalcemia. Now, na-dry allergic reactions kasi remember, thiazide diuretics are also sulfonamide derivatives. And then we have here also hypokalemic metabolic alkalosis due to the potassium wasting. Hyponatremia is given, kaya masige kag pangihi with sodium. Mo nang natong problema is masigit pud og pangihi ang ilaga kung ang HCPZ ang ato ang gamiton. Pero gamay na lang ata ang mga studies karon nga nagagamit og hydrochlorothiazide in inducing diabetes sa ilaga. Most of them use streptozotocin and aloxan. Manang pirmi ginagamit sa mga studies. Okay? So, muna yung tandaan ha, para dali nato siya ma-memorize ang toxicities ni thiazide diuretics, hypergluc. So, pero just like with the loop diuretics, makakause po siyang hyperuricemia, so the person may be at risk of gout attacks here. Prolonged use ani ng mga diuretics kasi for some reasons dili ma-appeal si uric acid o ihi pag naga-diuretics ka. Okay? Questions about the thiazide diuretics? Anything na wala ninyo nasabtan dinhi? Etong usabon og discuss. Let's talk about the central diabetes insipidus later at the end of the slide na manggod siya. Okay, so wala pangutana. So let's move on kay potassium sparing diuretics. So from the name itself, potassium sparing, let's spare potassium here. Kasi from the Kais, loop, and even thiazide diuretics, you can really see that there is potassium wasting. When these persons urinate, included sa urine, not just the water and the sodium, but also the potassium. So if the person has problems with the amount of potassium in the body, but kailangan nato siya hatagan og diuretics, then this one ang ato ang pinaka best na choice, potassium sparing diuretics. They can prevent potassium secretion by antagonizing the effects of aldosterone. Take note of the part of the nephron where potassium sparing diuretics take their action. It's the late distal convoluted tubule, pinaka-last nga part sa DCT, and at the same time sa collecting ducts, or that's what we call the cortical collecting tubules. So padulong na siya sa urinary bladder. So what are the examples of
the potassium-sparing diuretics. We abbreviate this as SIT, spironolactone. Our brand name in the market is aldactone. And then we have eplerenone, amiloride, and triamterene. The one inside the parenthesis, the ones class na nasa sulod sa parenthesis are their their brand names na nila. Mechanism of actions in distal and cortical collecting tubules. Pero let's divide the mechanism of action sa atuang mga potassium-sparing diuretics. Amiloride. Okay. Sige. Ganong i-divide nato siya. Kasi ang first, upat man ni sila no, let's divide them to kada classification. The first classification for our potassium-sparing diuretics are the diuretics that actually have inhibition sa or antagonism sa mineralocorticoid receptors. So naa sila'y aside sa ilahang inhibition sa sodium and chloride reabsorption dito sa DCT ug sa collecting duct, naa sila'y activity sa mineralocorticoid receptors. And I'm talking about aldosterone here. When I say mineralocorticoid receptors, I'm specifically talking about the aldosterone receptor. Mao na siya ang reason class nga usahay ang tawag nato ani sa ilahang duha kay aldosterone antagonist agents. Naa sila'y action sa kay aldosterone. So remember ka na si aldosterone is a substance produced by the adrenal cortex of the adrenal medulla. So included na siya dito, isa na siya sa mineralocorticoid, and ang iyahang action ana manggod is inhibition of the sodium and water excretion. So dili nimo ma-excrete si sodium ug si water pag daghan kay kag aldosterone. Mo na siya karon ang activity ni spironolactone ug ni eplerenone nga ilahang i-inhibit si aldosterone para ma-excrete nato si sodium ug si water. So parehas lang iyang effect. Mag-reduce siya og sodium retention and potassium wasting in the kidney. When you say reduce sa sodium retention, dili ma-retain ang sodium sa body, instead ma-excrete nato siya. At the same time, unlike the other diuretics, it can also reduce the potassium wasting. But its action, antagonistic action sa aldosterone, sa heart o sa mga blood vessels na to, just like the action of thiazide sa NDI, until now, this is poorly understood. Paano niya to i-antagonize si aldosterone para maka-excrete ta og sodium and water. So clinical applications of, I'm talking about spironolactone and eplerenone only here ha. We have here aldosteronism from any cause. So meaning kung naay primary aldosteronism ang person, na siya problem sa amount sa aldosterone na gina-produce sa iyahang body, then we can use the spironolactone and eplerenone since they can inhibit that chemical substance. Now, hypokalemia due to other diuretics. So, example, the patient has been in long-term use sa loop diuretics o sa thiazide diuretics, and then after that long exposure to those diuretics, nakadevelop na ang patient og hypokalemia kay nagsige na og gawas ang iyahang potassium sa ihi. Then we can use the potassium-sparing diuretics. Pwede na to siya ihatag for hypokalemic patients due to the use of other diuretics, and at the same time, these drugs are also used for post-myocardial infarction. So after heart attack, if the patient class has survived, then you can use this one para dili mabugatan ang iyahang heart sa iyahang trabaho, ma-reduce ang blood volume. Now, let's talk about the toxicities of this potassium-sparing diuretics. We have here hyperkalemia. So, since potassium-sparing sila, then, kasi mahitabo, potassium will remain in the body, and it may lead to hyperkalemia. Mudaghan na hinoon kaayo ang potassium nila sa
lawas. Now take note, since this is a board exam question, this is specific only for spironolactone, the aldactone. It can cause gynecomastia. I can still remember, sige kung ingon o gynecomastia sa inyo. Sa ganyan meaning sa gynecomastia? Anyone? Sa meaning sa gynecomastia? Wala pa na ako nag-discuss sa inyo ang gynecomastia. Gynecomastia class is magdako ang breast. Okay, very good. Pero dili sa babae ha, basig inom ko ani ma'am para mudako akong breast. No, the gynecomastia is specific for men, sa mga lalaki. Enlargement of the breast tissues sa lalaki. Ano na? Man boob. Ano siya? That is class a side effect, adverse effect of our spironolactone. So okay ra sa babae. Dili siya mag-cause og gynecomastia. Dili siya makadako og breast sa mga babae. Pero pag ang mga lalaki class ang magsigig inom aning spironolactone, naay tendency nga mudako ilahang breast size. Pero not really duha ka breast, most of the time isa lang. Dili pantay. Yeah, uneven. So usahay isa lang, the right side mudako, ang isa dili mudako. That's the problem with gynecomastia. So again, this is a board exam question. So do not forget na pag maingon mo gynecomastia, it is associated with spironolactone. Okay? Kasi again, spironolactone has action sa aldosterone, which is a mineralocorticoid, and isa man na sila gigikanan sa mga sex hormones man good. So maybe there's the connection. Mo na siyang connection nganong good ako. Ang ilahang isa ka breast. Mostly isa lang. So uneven. Let me see your answers. Okay. Good ako ang breast. Yeah, dili siya effective sa babae ha. 1 toy na lang. Kung effective na siya sa mga babae, overuse na siya. Gusto gina magpadako og totoy ang mga babae. Himo gina siya isa sa mga abuse drug. Pero kung effective man siya sa mga babae, basin parehas lang pag iyahang effect sa mga lalaki. Isa lang ka side ang mudako niya. Ganahan ka. Ang imuhang right side kay cup A, tapos ang pikas nga side kay cup B. Wa may bra nga bligya nga na, di ba? Kalain, pero this is, pag gynecomastia, we are talking about sa lalaki, madako ilang breast. Magpatahi kag brani mo, magpabuhat kag brani mo nga ang isa dako og cup, ang isa gamay. Sa mukay. Okay, don't forget that ha. Again, that's a board exam question. DIY na lang kag bra. Nundog na lang ka ni ano. Sino nga nitong taga nipple tape? Si Julia. Si Julia, no? Julia Barreto, naga nipple tape lang siya. Manundog na lang ka. Di ka magbra. Butang na lang kag nipple tape. Walain. Kanya, magsuot kag sinina. Klaro kaayo ang... uneven man gyud ang ato ang breast size. Actually, uneven good. Pero dili man jud ing ato ka dako ang difference nila. Pero pag mag-gynecomastia man good, you can really see the difference. Hindi na to na gusto. Sa solidad ka nagauli. Wala ka nagbra tapos sa solidad ka medyo sakit yun na siya, Jessa, sa mukha. Okay, so the other two, kaning ako mga gipang discuss,
effects, mechanism of action, effects, clinical applications, toxicity. These are for the spironolactone and the eplerenone. We can call them also aldosterone antagonist. Kasi kani silang duha ang nabilin amiloride ug triamterene are the gid sila, potassium sparing diuretics gid sila. They have nothing to do with the aldosterone, so you cannot expect them to have gynecomastia nga effect also. Kasi again, potassium sparing diuretics lang yun ni silang duha. Kasagabi kayo. They will inhibit sodium influx through ion channels in the luminal membrane of the collecting duct and the late distal convoluted tubule. Pero syempre, they also have the action that will reduce the sodium retention sa body and inhibit potassium wasting also. But we have additional effect here, increases lithium clearance. So, ano na siya, pag ang patient nagkaroon of lithium toxicity or overdose, we can use that two, either of the two, amiloride o triamterene, para excrete nato si lithium. Okay? Sana all, ha? Sana all sa mukha. Okay ra na sa mga dili mauyog class kay makuhaan ang ato ang risk sa breast cancer. Kay di ba ingon ko sa inyo ha, the more nga dako inyong breast size, the more at risk mo sa breast cancer. Sa mukha sa marked as safe dito. Pero ano man good, pag nasa inyong genes, dako jud ang risk. Bisan pag gamay inyong breast size, pero pag naa siya sa genes, nagid siya. Wala kay takas. Especially if kanang immediate gani, like ang imuhang mama or ang imuhang papa ang nagka-problem with the example may breast cancer. Kana dako jud kaayo ang percentage sa mga anak-anak. Yeah, bata pa yung friend. Sa iyo, hoy. Mostly sa naga-breast cancer kay kanang mga walay anak or isa lang ang anak. Kasi daghan og mga case sa breast cancer nga due to estrogen, too much estrogen in the body. And pag wala man gud kay anak or isa lang imuhang anak, wala na disrupt ang imuhang estrogen cycle. Nagadaghan lang gyud siya sa imuhang body. Pag buntis man gud ang isa ka babae, naga-stop man gud ato ang body og produce og daghan kaayo nga estrogen. So mo na siya disrupted ang cycle nato during pregnancy. So kung tanawon ninyo, mostly jud sa cases sa breast cancer katong mga walay anak or isa lang ang anak. Okay? Bata pa di ay. Yeah, naapod tay a little percentage sa mga lalaki nga naay breast cancer. Walay way to reduce estrogen. The only way to reduce estrogen is for you to get pregnant. Pero I'm not saying na magbuntis na mo karon. There's a time for that. Kung nakita ninyo mostly sa mga naga-breast cancer katong mga laon gani class, wala sila ang permi at risk. Pabuntis. That can be hereditary for your case, Alay. Sa mukha. Susunod na pag na mo, pag humana mag-eskwela. Kasi kung very early pud mo ma-pregnant class, pwede makuhaan inyong risk sa breast cancer pero mataas inyong risk for ovarian cancer. So dili pud pwede nga at a very young age magbuntis mo. Dili pa kaya sa lawas magbuntis kanang mga teens pa. Mataas ang risk sa either ovarian cancer or cervical cancer. So sa sunod na. Let's balance everything.
Pag human ninyo og eskwela, pwede na. Pila yung edad mo human og eskwela? Sa mukha ni mo, Belly. Pila is the 22? That's young gihapon. May balak na ka mga sawa. Claire, pag humanog, ano? After ninyo pag humanog eskwela, you can, I don't know, it's your choice, but ayo sa karon nga naga-eskwela pa. Ano kayo, Yab? Claire, naka-move on na ka? Kami wala pa. Wala pa kami naka-move on sa imo joke. Adugay na day ka naka-move on, nabi na ko, wala pa naka-move on. Mabuntis pa ko kung 13 na ko. Ano, mga mabuntis nga, ano, nga 40 kapin. Pero ano siya, class, ang inyong tandaan, pag first time ninyo mabuntis at the age of 35, that will be risky nga pregnancy na. Pag first time ha, pero kung dili ninyo first time, like ikaduha or ikatulong nga anak, dili siya totally risky gyud. Mahimo lang siyang risky basta first time. So dapat first mo mabuntis lower than that age, 35. Napakoy 6 years for that. Since I'm 29, kamo dugay-dugay pa. Oh, iya mo na bago anak. Asawa mo na bago anak. Hoy. Ano sa lisod? May 15 years pa, Christine. You enjoy life. You enjoy life. If you're not yet ready to settle down, then don't. Wala na siya ang problem sa babae kay na-expiration date ang ovary. Na-expiration date. Pero nakikailan na sila nabuntis pa sila at the age of 42, 48. Basta wala pa ni undang ang menstruation, pwede pa na. Pwede pa na mabuntis. As in, sa mukha. Let's see naman po yung mga menopausal baby ba yan na very, what do you call that? Very gifted. So we can call that good genes also. Napasa man gihapon. Ano gani yung common na sakit ng mga virgin? Breast cancer. Ano sa di ay? Basig madalaras mga kabatchmates, ma'am. Ha? Pansa na nauna sa expiration? Unless dahil menopausal baby. May mong genes. Mayoma. Oo. Sa mukha sa virginity syndrome. Ay, susunod na mo maging basta makagraduate na mo and then you're ready to settle down. Okay, naman po do'y mga tao na ano ilahang calling, single blessedness. So, calling nila to. Ay, nauna sila nangabuntis. It's actually their choice, pero ako, as much as possible, ayaw sa mo pagsulod anak kung dili pa mo ready. So, think of your child, if kaya ba ninyo siya buhion or magsalig lang mo sa inyong mama o papa. Kanang inyong thinking dapat is naglisod na ganig buhi inyong mama o papa sa inyong dugangan pa jud ninyo o inyong anak. So don't do that if you are not yet ready. And like financially and most especially mentally, emotionally, kasi luoy pud ang bata if you are not yet ready. So unsay imong itudlo sa iya na ikaw mismo you're not mature for that. So sa sunod na. Yeah. Mahal gatas ug diaper. Tinuod gyud na siya. Maski pa naga-breastfeeding ka, mahal gihapon ang diaper. Mahal gihapon magbuhi og bata. So sa sunod na lang class, pag naana mo capacity na magbuhi og sarili ninyong anak.
And at the same time, sa mga lalaki, babae man tatanan rin, no? It's really normal na dugay mag-mature ang mga lalaki. So, pwede nga inyuhang mga kabatchmates, mga lalaki ninyo sa inyuhang age karon, they are not yet really matured. So, daghan sa ilaha ang dili pud ready sa ingana nga responsibility. So, mo na siya daghan karon og single mom, kay ang mga lalaki nga uban dili pa gyud sila ready for that. So ay magpailad ana nila. Mayroon na sila slami. Pag naanay anak, dagan na. Pag for parents na. So again, hay magpailad na ng mga laki, dagan na sila atik. Walang gid na siya, mangita mo og mature na nga lalaki. Pero dugay gyud mag-mature ang mga lalaki class. Recruiter ka sa mga laon. Maglaon ka, Jessa. Sige kagingon, maglaon ka, Jessa. Ikaw pa una magpakasalan ni nilang tanan. Sige, maunhan pa ko ni Mugang. Mara man na, sige ingon nga, maglaon ka. Pag humanog ready ta, nagpakasal na si Jessa, masyakira na ang tanan. Anyway, let's go back. Kasi na naabot na tagbisag-asa. Tama ba tanan? Manjeda. Oh, you can never tell. You can never tell. Napunta yung estudyante dati dira sa doctors kay NBSB. Niya, sige siya ingon nga, wala daw siya uyab, banana, paano daw siya magpakasal. Pag humano, graduate talaga, nagpakasal na siya. Yan na siya anak karon. Kukwa, dagan kayo mag-atik ha, istoryahin ninyo. Baliktad na yung mga Jessa. So, ato aning bantayan si Jessa, biba. Ako dyan yung subaybayan si Jessa, makagraduate na mo, mag-take mo board exam. Subaybayan natin yung life story ni Jessa. Clinical applications na ta sa ato mga potassium sparing. Okay, we have here, syempre, hypokalemia from other diuretics. Naka-record ba ni Jessa ha, na bete patunay aning ato ang inaistoryahan diri, balikan yung taka aning recording nato. Okay, and then reduces lithium-induced reduces lithium-induced polyuria. Okay, lithium class. If you have lithium toxicity, one effect of lithium is magsigipod ka og angihi. So, since the potassium-sparing diuretics can get rid of lithium, so it can also be used to treat the lithium-induced na polyuria. Toxicity, it's hyperkalemia. Hyperkalemic metabolic acidosis. Excessive na potassium sa blood. Magbaba ang pH. Okay, questions about the potassium-sparing diuretics? It's 10:03, I still have time. So let's move on sa osmotic diuretics. As for now, we only have one na ginagamit gyud nga osmotic diuretic na naagyud siya drug nga mapalit sa market na dosage form. It's the mannitol. This is the prototype drug for all the osmotic diuretics that we have. Mannitol. Now, mannitol is actually a sugar, pero naa siya osmotic na effect. Ang iyaha jud aning mechanism of action is osmosis. So you know osmosis, right? Unsa gani meaning sa osmosis? Anyone? What do you mean by osmosis?
They are osmotically active agents. Wala, nakalimot na. Unsay difference? Ay, Yes, Jai. hindi ko sure. Okay ra. Movement of water from high concentration to low concentration. Okay, very good. Osmosis class, this one is movement of water from this is lower to higher solute concentration. This is osmosis. Unsang nag-move ang water or ang solvent? Mo na inyuhang tandaan. So for example, this is the cell here and then we have the blood on the outside. And then example class, ang solute daghan sa sulod sa cell. Gamay lang ang sa gawas. Ang water ana mag-move going to the region from lower, this one is the lower here, to the higher region with higher solute concentration. Kasi ang goal gyud sa osmosis is dilution. I-dilute nato ang daghan kaayo na solute. That is osmosis. Now for mannitol kasi, it has the ability to be accumulated sa mga body tissues. Example like sa kidneys, pwede siya magstay sa kidneys ang mannitol, and since na siya osmotic activity, water will follow. So water will follow here. That is why it can increase urine volume. That's the action of osmotic diuretics, especially the mannitol. Nasabtan? Any question about the activity of osmotic diuretics? Osmosis is different from diffusion, huh? Diffusion class is the movement of solute from lower to higher concentration na region. So ang kalahian nila, pareha sila movement, pero this one is the movement of water. Ito solute ang mag-move from a region of lower padulong gihapon sa higher nga concentration. So si mannitol kaya niya ipa-move ang water mosunod sa iya ha, and it can cause diuresis. That's the osmotic effect of our mannitol. So mga vascular compartment, example, sa blood vessels, mudaghan si mannitol dito, mosunod si water. So mudaghan ang blood volume, pero when it reaches the kidneys, pwede siya ma-filter and ma-excrete. So mutaas ang urine volume. So what are the effects of giving the patient the osmotic diuretic called mannitol? It can increase the urine flow. It can even reduce the brain volume, especially if naa gani tubig ang brain. It can attract the water sa brain to move through the process of osmosis. It can also decrease intraocular pressure. Why? Kasi it can also cause the fluid sa eyes to move. So mag-move siya and makuhaan siya sa part sa eyes. So it can decrease the intraocular pressure. Initially, it can cause hyponatremia because of the increased urine flow, but eventually it can lead to hyponatremia. So nga naman, hypernatremia, nga naman mag-cause siya hypernatremia kadugayan. Hypernatremia means there is increased sodium in the blood. The reason why is osmosis manggudihang action, meaning water gyud ang naga-move din he. And kung mag-ihi ang patient ani, most likely water pod iyahang maihi. So mabilin si sodium sa sulod, thus it can cause hypernatremia after some time. Now, clinical applications, renal failure due to increased
solute load or solute overload. Pag daghan kaayo ka og solute sa body, like daghan kay kag gina-consume na asin class, it will be a burden sa ato ang kidneys. It can lead to kidney failure. Mo na siyang ginaingon nga, pag di ka gusto, magubay mo hang kidneys, please be mindful sa imong ginakaon, especially sa mga salty nga foods. So mo ni siya ang pwede na to gamiton nga tambal. It can increase blood flow to the kidneys, water flow sa kidneys. And then it can also be used for patients with increased intracranial pressure. So kinsa ba ang mga patients na na-increased pressure sa brain, sa ulo? Kinsa ni mga patient na maka-experience og increased intracranial pressure? Mao ni ang mga patients nato nga number 1 na ay mga brain tumor. Pag namanggoy tumor, there will be increased pressure sa brain due to the blockade caused by the tumor. So ang mga patients nato with brain cancer or tumor, pag nana sila sa hospital, permi gina sila ginahatagan og mannitol. And then another one, kanang patients nato with like hydrocephalus, na ay water sa brain, increased pud na ilahang intracranial pressure. And number 3, kanang mga patients nato nga na-injure, especially ang ulo ang na-injury, like sa mga motorcycle na mga accidents, tas nabagok ang ulo, pwede pud na siya magtaas ang pressure sa ilahang brain, thus ginahatagan pud na sila mannitol sa hospital. Nga nung hospital akong ginaingon kasi mannitol is actually, ang iyahang dosage form kay parehas sa dextrose, parehas sa mga replacement fluids nato like mga NaCl solution. So ginahatag siya intravenously. Okay? So muna siya nga sa hospital akong pirmig na ingon, dili sa community, kay dili siya orally given, intravenous. Okay? And at the same time, remember, it can also decrease the intraocular pressure. So it can be given also to patients with glaucoma. Now let's talk about the toxicities of our mannitol. We have here nausea and vomiting, headache. Most of our drugs can really cause that. Extracellular volume expansion, since mannitol can be trapped to body compartments and then water will follow, so there will be times that there will be increased expansion, mag-expand ang volume sa atong mga extracellular compartments. And then there will be dehydration. Remember class, there is movement of water, and water may be excreted via the urine and it may lead to dehydration. There will be hyperkalemia, mabilin man gud si potassium and even si sodium inside, since water will flow, mabilin ang mga ions, so the patient can experience hyperkalemia and hypernatremia. But for the first dose of the mannitol, it can cause hyponatremia kasi it can also cause movement of sodium pag bago pa lang. Pero pag long exposure na siya sa mannitol, pwede na siya mag-hypernatremia. Questions about our osmotic diuretics? Diuretic, isa lang dahil ni kabuok. Si mannitol lang di ay ang naa sa market so far. Anyone? Wala? So, okay na ta din ha. So, mao na siyang ending sa atong diuretics. Mao lang na siya. To summarize our diuretics class, we have the carbonic anhydrase inhibitors, we have our loop diuretics, thiazide diuretics, potassium sparing diuretics, and lastly, we have the osmotic diuretics. Just give at least 14 days interval before ka magpa-inject og anti-tetanus. Okay? 14 days interval. Pwede na. Pero please, pag mag-ingon mo dito sa inyong pa-injectionan nga bago mo na bakunahan. And please divulge also the correct information kung pila ka days na. Okay. Questions? Yes, Jai. Ma'am, dili siya related sa topic, ma'am, pero nakita ko good ako siya sa internet.
Katong ginaingon good nila ma'am na package insert good daw na blank. May ara jud ba ngay ana ma'am? Package insert nga blank? Blank daw ang sulod ma'am, naa daw sa vaccines. As in? I have never heard about that so far. Karon pa ko ba ito nga pag-ingon ni mo blank kay nireact ko kay wala pa ko kabati ana so far. Unsay nakabutang sa news? Ay dili siya ano ma'am, norag video magud to ma'am na package insert. Pangitaon ako ma'am tapos i-send ako sa inyo na. Okay. Sige. Pero usahay na ako yung mga reservations sa mga information that comes out sa internet, especially if dili siya results of the studies like compilation videos only, mga infographic materials. Na ako yung mga reservations about their information nga ginabutang dito. Pero let me see. Ha? 6 months lang ang validity sa TT, sa tetanus toxoid. Yeah, approved na daw. Nakabasa ko og news kagaina. That's the first ever vaccine nga naagyoy approval. Ang uban vaccines manggod, gigawas na siya with a conditional approval na ano manggod kanang kailangan na siya og vaccine, so the world is under sa pandemic, so naman yung mga exception di ba sa paggawas sa tambal bisag wala pa totally na human ang ilahang studies, pero kay tungod there is public health disease, pwede siya igawas. Pero the first vaccine I think that has secured kanang complete na gyud product registration and so on, Pfizer. Again, ang validity sa TT is just 6 months. So please count from the time na nagpa-TT mo. So nag-ano na ko ato, naghatag na kog instruction kay Tin na papalito na mo this week og ilaga kay mag-animal handling na mo next week. Laban lang. Taiwan? I have never heard about that. I'm not into news, sorry class. That is the reason why when I was asked to be a contestant dito sa essay writing, I was actually hesitant. Kay I'm not really updated. I'm not into looking at news kay mas stress ko. Mas stress ko magbasa og news, magtanaw og news. So mo na nga daghan og mga butang na ingnon ninyo ka ha, first time na ko na nabatian. Mga ingana, so I'm not also updated with the 95.5% efficacy sa Taiwan. April mo nagpa-TT, Isobel, sige pasok pa siya. Ikaw ang mas kaya ni mo na, Claire. Moderna. Okay, I'm not updated with that. Mama, ana dra nang ilaga ka gayan. Intentionally blank. Why? I'm not really updated with those things. Send na ako ang link, ma'am. Okay, later I'll just watch that. Wala ko nagatanaw og news class kay mas stress ko. Wala na pud gani ko kaayo nagatanaw og mga drama, K-drama, bisag unsang drama, kay mas stress pud ko. Labi na basta bagong gawas ang drama na wala ko kabalo sa ending, dili ko na siya tanawon. Mas stress mo ko hunang-hunaon sa sunod. So mo na siya, baliktad ko magtanaw og drama. I need to see the ending first before I'll go back sa iyahang previous na mga episodes. So parehas pod sa news. Ana pud ko, I don't watch news because I don't want to be stressed. Kasi dulaan nga mais, Claire. Ano na, K-pop na lang. May pa K-pop, ma-inspire pa ko. Di pa ko ma-stress. Kasi semi ni Jam tanan dato. What do you mean? Semi ni Jam? Ano siya ang ako ang daily dose of happy pill and chill pill.
Ay, baliktad. Sa mukay. Si V, oo. Inahan kita sa yung now. Maka-inspire. Yang now. Para before ko mag-study og PCOL, ma-inspire ko ba magtanaw ko sa yung now. Asa makapalit og ingana-nganaw by one take 1. By one take 15, tagaan ta mo tanan. Palito na to. Kasi dili pwede sa school. Pang 6 months? Pero sa mo nagpa-TT. Pero pag may expire na siya, pag batiti mo ulit ha. Feb, March, April, May, June, July. Oh, may expire na oy. Magpatiti na mo September. Kailangan ninyo. Okay? So, let me continue. Walay libre. Okay, we have here the anti-diuretic hormone agonist. Take note, agonist ha. Agonist ni sa anti-diuretic hormone. Our anti-diuretic hormone is vasopressin. Vasopressin, pero we have the synthetic drug, the desmopressin. So, ginagamit ni siya for central diabetes insipidus. Unsay kalahian nila ani sa nephrogenic. Si nephrogenic, the problem kay ang kidneys. Na ay enough na ADH hormone pero insensitive si kidneys. So pwede ta maghatag og agonist that may have infinity to the receptor of the anti-diuretic hormone. So we have vasopressin as the natural drug, desmopressin ang synthetic. Pero napud tay vasopressin nga ginahatag nila as drug mismo sa market. Pero sa central, we're talking about the central agonist rin. We have the thiazide diuretics here. So for the central diabetes insipidus, from the name central, the problem here is the organ that releases the ADH, and that is the pituitary gland. Ang pituitary ang may problem, wala siya nag-release og ADH. So ang problema karon sa person, sa patient, wala siya ADH. So magsige na lang siya og panghihi. Tumo na nga tagaan nato siya og parehas kay ADH. So agonist siya, na siya affinity sa receptor. Muna siya vasopressin and desmopressin. So I hope nasabtan ninyo ang difference ni NDI ug ni CDI. CDI ang may problema ang nagaproduce jud mismo. So kulang jud ang supply sa ADH. Si NDI sa kidney. So naay ADH pero insensitive ang mga receptors. Okay? Now, naapod tayo anti-diuretic hormone antagonists. Antagonist ni siya. So, pagdaghan na pud kaayo ang ADH class, maglisod na pud og ihi ang patient ana. Kay gi-antagonize ang pag-ihi kung daghan ng kay anti-diuretic hormone. So unsa ang mga patient nga na ay problem with too much ADH, pwede tong na ay mga CHF, congestive heart failure, pwede sila magka-problema ana sa ilahang pag-ihi, maglisod sila ihi. And then katong mga naay sayad. We call that we read that as SIAD ha. Dili ka ng SIAD nga na kay SIAD, but SIAD as SIDH. The meaning of SIAD is Syndrome of Inappropriate ADH Secretion. Meaning kani sila ang mga patients na daghan kay ilang gina-produce na ADH hormone or the anti-diuretic hormone, and then maglisod na sila og ihi. Kay ginapugngan man na sa ADH ang pag-ihi nato. So mag-cause na siya water retention as the result of the ADH excess, and it will lead to hyponatremia. Ano mag-hyponatremia ang patient? Kay daghan kaayo og water, so ma-dilute na kaayo ang tanan sodium, so mag-lessen ang iyahang amount compared sa water. So unsa ni ang ato ang mga ADH antagonist? We have here the conivaptan. The brand name is Vaprisol. This is an antagonist sa V1A ug sa V2. That's the name of the receptors of the anti-diuretic hormone.
And then, pag hatagan na to itong patient og conivaptan, it can reduce water reabsorption and increase plasma sodium concentration. Okay, so makaihi na ang patient ani kay ma-reduce man ang pag-reabsorb sa water. And then it can again increase sodium concentration to treat the hyponatremia. Okay? And then, syempre, clinical application of our conivaptan. Syempre, hyponatremia if the patient is experiencing too low na level sa sodium sa blood, and then for people with SIAD, syndrome of inappropriate ADH secretion. Ang toxicity lang, conivaptan has infusion site reactions. This is not class A. What do you call this? Kanang orally taken drug. This is parenterally given. So na siya reaction in the infusion site. Pwede po siya ihatag for nephrogenic diabetes insipidus. Remember atong problem with nephrogenic diabetes insipidus kay magsigig ihi ang atuang patient. So just like the thiazide diuretics na pud ni siya action on the NDI na we cannot really understand until now. And then we have the renal failure. And lastly, we have the demeclocycline. If you can still remember, demeclocycline is a type of tetracycline. So definitely kapamilya ni siya ni antibiotic nga tetracycline. This is the brand name, declomycin. But aside from its antibacterial na activity, it is also an antagonist of the antidiuretic hormone. So, appeal ni siya diri sa atuang ADH antagonists. Antagonist ha, mag-antagonize sa daghan kaayo nga ADH secretion. Kaning vasopressin ug desmopressin, agonist ni sila. So, para ni sila sa naay central diabetes insipidus nga naguba ang pituitary gland, wala na kay nagaproduce ato nga hormone. So nahuman ako ang diuretics. We will have our quiz next week Tuesday since Monday daw is holiday. Okay? So you may also have advanced reading sa ato ang other pa na mga anti-hypertensive drugs. We will continue with that after our quiz next meeting. But for the meantime, questions, class, about our discussion? I'll just look at the video later, Jai. So asa nga part sa diuretics ang wala na sabtan? O katong mga nahuman na nakog discuss man akong i-quiz next meeting. Diuretics ug katong first part sa anti-hypertensive drugs. Then we will have the remaining topics after the quiz. Uploaded na ang first recording katong sa last week pero ang kagahapon karon pa ko mag-upload. Anything else? Wala na?